kita dilipatan mencari batia rancak ragi badanlah lapua di kadayan musim pabilo karang Bali badanlah lapua di kadayan musim pabilo karang Bali. Dulu di kaduang jadi itu badan talata di sitele kini tiado kurang nakago kurang lima buah lagi lere kini tiado kurang nakago kurang lima buah lagi lere. Seisuak bameter dikiraikan ini sajangka pun indah nambah alamai kasansai nyoko badan lakualah lamu detalata alamai kasansai nyoko badan lakualah lamu detalata. Onde to kita lang natengang elola kambang-kambang juo mantang ko cita usah dibuang isu ko ado kagunonyo mantang ko cita usah dibuang isu ko ado kagunonyo. Seisuak bameter dikiraikan kini sajangka pun indah nampak alamai kasansai